Omo hoito 1 bosor se laijak. 1.5 bosor se katwi kha din khna. Tei puila ang ma khio. Tei tang khi hinwi bo bithi chai tongo haino. Takhum bithi chao, bang bithi chata, khima khna ba. Not phlo pai chao, pai. Aphuru bariya bwle bo saya, bithi cha sing sing no pai. Arkhe mang tongkha, khibo kam khai ta hani kisa khe khibo hin tongo saba. Tei manai rok sai man ba. Ba tongte, tongte, tongte. Doctor rok thangkha. Doctor thango, jago thango. Aro thango, aro thango ya, bai, GB rogo thang to ya. Bai tong 5-14 din. Abo tongkha. 20 din. Operation ma khaisi to ang bo suka ani khe. Muthui tori de hani mokle tawa. Mai muje din na. De last ni thik sorry. Hamna school bo. Kang ki liya soyo liya. Ang chuman thik da lo te si. Yang lu bo bo na bisa to ya lo thik. Rang mukri ta bisa kri na. Ang no thisi to ang thisi no. Ini ang no sa. Doctor rok khe tamo, doctor rok khe tamo ni sa tamo rok. Bo sama ha tin sao, 3 mas se operation khai tin sao. No. 3 mas ni ang bo operation khai ke khai to tamo le. Kaya bi 14 din khila to ni ka. Ani gra ti kha ke sini sin ke to khai kai ke. Twi kwrwi hinwi nogo ri rohorkha, twi jogol khaikhe di hinwi. Aphuru pal jani khe nogo 3 mas tongkha. 3 mas ni pore tisa thangjaokha. Kiliya. Bihimni operation phano khaisibani. Tok phala khaisibani, ang tei sojong di ani. Operation khainani thangjaokha, o ma, GB bo tingkha. GB bo tingma pore khai. Cancer hinwi cancer si rw chwng. Tisi kiliya. Yang ka ano nogo to yang bok sao kiliya yang sao. Tisi tu nogo. Sojong ya an bosa bwtwi rwna. Maya doya tani se kang thisi na. O tamo yang thisi na de ni ma wan tu. Acha hamni yang kete tanga tera. Kusa kwrwi hwnkhe. Rang kusa kwrwini bagwi naijak maliya kam khe. Rang kusa kwrwi hwnkhe ba ano nogo twi sidi na nangya da. Bwsani bo income kwrwi ya hwnwi kono. Ba nwng tabuk hasteni lukurokno kebono nini chubachuni bagwi kunu kok kwcharna muchung? Ang lukurokno kwchar tongo, bokol simi haibai to naibai to hinwi kwcharmani ko. Khatong khaiba, yakung khaiba. Ano kisa nai, kisa hamnani bebsa khaibo. Bongni bebsa khaibo. Norok, no kebo da chuba phaikha da jora kebo? Chuba phaikha, ai Kolkata ni borok kisa phaikha. Nai tini je oro hai borok, bwrwi bodol tei uani wngkorok haiwi bahai ma tongkha nini bwkhao? Ani bwkha borok nugwi ani bwkha swrangkha, tongthokha. Borok nugwi ang swrangkha. Hamyanani chesta khaida mano. Chesta khaida diya. Ako soniya bele tei oro khlai tong. Ek thwina manta khe tei thang sito. Hamna kha ba hambi sito alo je. Bisik tei kosto khe khlai tong mani. Nini bumung tei kami? Ani bumung khe Mary Debbarma. Mo bo kami bo Gausabha? Ekgoria. Bharat Chaudhary bisi. Tei yakla. Iko. Chwng tini oro chini o bukhukni sak hamya nugwi chwng chini bwrwi bodol motha rok, mothani kaisa chwng buma bodol wngwi bono khairok susu nugwi kha bai khuk bai kha dukho nanglaiwi chwng bono chwng tini kisa chubana hinwi phailaijak kha. Chwng je chuktwi khaiwi kisa chana khlailaiwi chwng tubulaikha tini. Je o nukhungo phaiwi bahai ma tongkha je sak hamya no. Belai kheno dukho nangsukha bini jora twi khe chwng. Hai phano bini sori sak hamya ba lukurok chubamani bisingtwi khe hamwi dakti dakti khe kaham kwrwng khe tongmani nukhung khai tongmani bagwi chwng bono bini bagwi chwng surio. Tamo tamo norok tini chubamung? Chwng mairum tubukha, tei rang bo rikha, tei chamung bini kisa bini chamung rokno chwng yaphar paikha.